Thufim bung 13, Solomon ih thufim. Fapa fim cu a pa ih nun a sim tikah a ngai, asinain mihngal cun, "Ka sual ngai," a ti dah lo. Miṭha cun an ṭongkam ih rah an ei ding, asinain mibum hmang pawl cun ṭhatlonak lawng an hiar. Na simmi ralring awla na nunnak kha humhim a si ding. Ralring lo ih a ṭongtu cun amah le amah a siatsuah aw. Mizangzel cun thil tampi a duh zet ṭheu, asinain zianghman a ngah cuang lo. Hnaṭuan zetmi cun a duhmi pohpoh a ngah ding. Miding pawl in thudik lo an hua, asinain miṭhalo ṭongkam pawl cu ningzakza le fihnungza a si. Dingnak in sualnak nei lo pawl a humhim. Ṭhatlonak cu misual pawl ih tluknak a si. Mi hrekkhat pawl cu milian vekin an um, asinain zianghman an nei lo. Mi hrekkhat cu farah vekin an um, asinain thilri tampi an nei. Milian in an nunnak tlennak ah paisa hman ding an nei, asinain mifarah cu zohman in an hringhro lo. Miding pawl ih tleunak cu a tleu cuang a bang, a ṭha lomi pawl ih meikhuat cu a mit cing ding. Puarthaunak cun harsatnak lawng a suahter. Midang ruahnak thuron cu fim deuhnak a si. Ol-ai deuh ih na ngahmi lennak cu a rei hlanah a hlo vivo ding. Harsa zet ih na hlawhmi cu rei a daih ding. Ruahsannak ngah lo lilo tikah thinlung a na, asinain saduhthahmi a kim tikah nunnak cu lungawinak in a khat. Nunsimnak thu zianghman a siar lotu pawl cu anmah le anmah an siat awter ding. Nunsimnak thu a thlunmi pawl cu an him ding a si. Mifimmi pawl ih zirhnak cu nunnak cerhti a si. Cu pawl in na nunnak cu ṭihphannak sungih a um tikah an luatter ding. Fimthiamnak in upatnak a hlawh, asinain zumtlak a si lomi pawl cu siatnak lamzin ah an feh. Mifim pawl cu thil an tuah hlanah khua an ruat ta ṭheu, asinain mi aa pawl cun an aatnak sawn an phuang. Rinsantlak lo tlangautu pawl in harnak an suahter, asinain zumtlakmi palai pawl in daihnak an suahpi. Nunsimnak ngai duh lo cu farahnak le mualphonak a si, asinain nunsimnak a ngaitu cu upatnak an co ding. Saduhthahmi ngah hi ziangtlukin a ṭha. Mi aa pawl cun ṭhatlonak ihsin kirsal ding an duh lo. Mifim pawl thawn umtlang awla na fim ding. Mi aa na pawl a si ahcun harnak na tong ding. Misual pawl cu harsatnak in hmunzakip ah an thlun. Asinain miding pawl cu ṭhatnak laksawng an co ding. Miṭha in a tu le a fa tiangin a lennak a roh ding. Asinain misual pawl ih lennak cu miding pawl kut ah a thleng ding. Thlawh lomi loram ihsin farah hrangah rawl tampi a suah ding. Asinain dingthluk lairelnak a um lo ruangah a suakmi rawl hman an sunglam ding. Na fapa na hrem lo ahcun amah na duhdaw lo a si. Na duhdawt a si ahcun nun na sim ding. Miding pawl in eikhop rawl an nei, asinain miṭhalo pawl cu kumkhua in an ril a rawng.